Bonjour, aujourd'hui nous abordons la deuxième partie consacrée au chapitre sur les intégrales et les primitives. Donc dans cette partie, nous allons aborder la notion de primitive. Donc soit f, une fonction continue sur un intervalle i, et grand F, une fonction dérivable sur ce même intervalle i, tel que pour tout x de i, grand F' de x égale f de x, alors f est appelée primitive de petit f sur i. Donc si nous analysons cette définition, petit f est la dérivée de grand F, et grand F est appelé une primitive de petit f. Par exemple, la fonction grand F de x est égale à x carré plus 3 est une primitive de la fonction petit f de x égale 2x. En effet, si nous dérivons grand f de x, nous obtenons dérivée de x carré de 2x, dérivée de 3, 0. Donc nous obtenons bien petit f de x égale 2x, ces deux fonctions étant définies sur R, puisque ce sont des fonctions polynômes. Voici une manière de construire ou de trouver une primitive. Si f est une fonction continue et positive sur un intervalle AB, pour tout réel x de l'intervalle AB, la fonction grand F définie par grand F de x est égale à l'intégrale de a à x de f de t dt est une primitive de petit f sur AB. On en déduit alors une propriété pratique de ce théorème. Si grand F est une primitive de petit f sur un intervalle AB, alors l'intégrale de a à b de f de x dx sera égale à grand F de b moins grand F de a. Grâce à cette propriété, nous allons pouvoir calculer relativement facilement, dans le cas où nous arrivons à trouver une primitive de la fonction f, l'intégrale de cette fonction f. Voici un exemple. Si nous reprenons la fonction petit f de l'exemple précédent, donc l'intégrale de 2 à 5 de 2x dx sera égale à grand F de 5 moins grand F de 2. Or, grand F de x était défini par f de x égale x carré plus 3, donc 5 au carré plus 3 moins 2 au carré plus 3, ce qui nous donne 21. L'intégrale de 2 à 5 de 2x dx est égale à 21. De la définition des primitives découle la remarque suivante, c'est qu'une primitive sera définie à une constante près. En effet, pour tout nombre k, la fonction grand G, définie par grand G de x égale f de x, grand f de x plus k, sera également une primitive de la fonction f. En effet, si nous dérivons grand f de x plus k, donc dérivée de grand f de x, ça nous donne grand f' de x, c'est-à-dire f de x, plus k, donc plus 0. Donc grand G de x est bien également une primitive de la fonction f. Par exemple, la fonction grand G de x est égale à x carré moins 7 est également une primitive de la fonction f de x égale 2x. Nous avons juste changé la constante qui était ici à la fin, puisque pour grand f de x, nous avions plus 3, pour grand G de x, moins 7. Voyons maintenant de manière pratique comment déterminer la primitive d'une fonction de manière générale. Donc il faut d'abord savoir que toute fonction continue sur un intervalle i admet des primitives sur cet intervalle. La continuité implique donc l'existence des primitives, mais en revanche, le fait qu'une fonction soit continue ne nous permettra pas forcément de donner toujours une forme explicite d'une primitive. Par contre, il sera souvent possible d'utiliser le tableau des dérivées à l'envers. Donc le tableau des dérivées que vous connaissez déjà, en l'utilisant dans l'autre sens, il nous permettra de déterminer assez souvent des primitives de fonctions. Donc voici un petit rappel du tableau de dérivation que vous connaissez déjà, ici présenté à l'envers, afin d'essayer de déterminer des primitives. Évidemment, ce tableau est à connaître par cœur pour pouvoir ensuite l'appliquer facilement. Rappelons également les propriétés de linéarité. Donc si
f et g sont deux fonctions ayant pour primitives respectives grand F et grand G sur un intervalle I, alors grand F plus grand G, pardon, est une primitive de f plus g sur l'intervalle I. Et alpha grand F est une primitive de alpha f sur I pour tout nombre réel alpha. Donc, essayons d'appliquer ces propriétés à la fonction f de x égale 5x carré plus 2x moins 7. Une primitive de x carré, c'est x cube sur 3. Une primitive de x, c'est x carré sur 2. On obtient donc ici les différentes primitives de la fonction f sur grand R. Donc grand f de x égale 5 fois x cube sur 3, primitive de x carré sur 2, plus 2 fois x carré sur 2, primitive de x, moins 7 fois x, plus k, donc la constante, puisque les primitives sont définies à une constante près. De même, si nous voulons déterminer une primitive de la fonction g de x est égale à moins 2x exponentielle de moins x carré. Donc moins 2x, c'est la dérivée de moins x carré. Donc ici, nous avons une fonction qui est de la forme u' de x multiplié par e de u de x. Et une primitive de cette fonction, c'est exponentielle de u de x. On obtient donc que primitive de g sont de la forme grand G de x est égal exponentielle de moins x carré plus k, où k est un réel.